Kiko ta e lès mas grandi ku Otmar a siña den su karera polítiko ku e no ke kometé awor aki mas? Wow, bo sa semper mi a bisa ku si algu pasa mi, mi ke a sosodé pasobra ku hendenan ku ami mes a pone rònt di mi a perhudiká mi. Den e kaso aki mi ta sumamente orguyoso di e nuebe aña i meinan ku mi tabata minister, di mi timnan ku tabata tin rònt di mi. Mi ta kere nan tabata un ehèmpel na tur momento, te dia djawe mi ta kere mi ta keda bisa esei. Pero konfia den e kaso aki, henter e kaso Flamingo awor aki nanan ta pa motibo di un mentira grandisimo tresi dilanti pa un ex kolega di mi mes di partido por ku ta ex minister Marisol Lopez Tromp. Full kaso Flamingo a bolter i no tin nada di haber ku tur e kono ku mi tabata wòrdu akusá di dje, sino simplemente pa un racha, un valse aangifte ku a wòrdu hasi dor di Marisol i Tito riba esaki un pa un mi lo bin afó riba nan, riba kada un dje puntonan aki i mi ta kere na su momento, nan ta bisa e momento di Dios ta e momento perfecto i mi a bisa hopi biaha e berdad nunca ta tarda pa alcansa no solamente mentira pero e maldad tambe ku tabatin su tras i mi ta kere na su momento tur hende ta bai realisa. Bo ta puntra mi e les ku mi a siña? E les ku mi a siña ta pa no konfia esnan ku mas serka ta di bo den e kaso aki, pero perkurá pa bo hasi bo kosnan semper korekto pa bo por demostrá nan despues. Si bo no por konfia hende, kon bo ta bai traha? Pasobra ta juist e grupo rònt di bo bo ta supos di konfia. Dor di perkurá, dor di perkurá semper pa bo hasi bo kosnan korekto. Awe, mi ta konbensí awe ku tur kos ta bai sali bon na final di dia. Pasobra mi ta bai por konbensé, una bes ku awor ta konosí ku ta un un falsa aangifte di Marisol Lopez Tromp a kondusí na e e salbamentu di kara di Ministerio Públiko tegenover di tur e akusashonnan anterior ku tabata tin, tin sufisiente instrumento na e momentunan aki. Kòrda bon Tito, mi ta hayando e awor e deklarashonnan di di tur hende ku a total ta getuig, mi tin e direktornan kiko nan a bisa, no tin ni un persona ku ta akusá mi, no tin un directeur cu ta bisa cu ooit, ever, Otmar a forsa nan tuma un decision of nunca Otmar a forsa nan cambia un conseho di nan, cu nunca m'a pidi nan pa traha un conseho manera cu ami lo desea p'e ta y mi ta sumamente orguyoso mi wak e tipo di conan ey cu awor aki mi por bin bek y defende mi mes. Y p'esey mi ta bisa bo no confia, manera ta bisa, ni bo sombra cierto momento, percura pa semper bo ta cana recht, documenta loke bo ta haci y danki Dios mi ta.